pepatah mengatakan, segemuk-gemuknya ikan hiu pasti ada tulangnya, dan sekurus-kurusnya ikan teri pasti ada dagingnya. Seburuk-buruknya manusia pasti ada baiknya, dan sebaik-baik manusia pasti ada buruknya. Ada pepatah mengatakan, segemuk-gemuknya ikan hiu pasti ada tulangnya, dan sekurus-kurusnya ikan teri pasti ada dagingnya. Seburuk-buruknya manusia pasti ada baiknya, dan sebaik-baik manusia pasti ada buruknya. Tentu perjalanan ini sangat mahal. Perjalanan ini sangat panjang. Butuh pengorbanan yang sangat luar biasa, butuh perjalanan yang sangat panjang. Mabela ladde. Maka tidak ada yang bisa memberikan pertolongan kecuali dengan pertolongan Allah. Tidak ada yang bisa memberikan kita hidayah kecuali dengan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di setiap kita dianjurkan kita berdoa, "Ya Allah, Engkaulah yang Maha Mengetahui apa yang menjadi keinginan dan cita-cita kami. Maka dekatkanlah kami dengan hatimu, dengan hatinya, dengan kehidupan, dalam kehidupanmu, ya, dalam genggamanmu, ya Allah," yang menandakan bahwa kita manusia ini tidak ada yang pantas kita mau sombong dan banggakan. Karena diolonaki Puang Allah Ta'ala, ye Bapak Ibu, pada manengngi, de'gaga perbedaan. Elo sogi, elo kasiasi, elo matanre jabatanna, anu de'gaga jabatanna, masyarakat loppo atau masyarakat doddong, macommo yarega namakojo, tidak ada perbedaan di hadapan Allah. Jadi apa ji akan membedakan, kata yang akan membedakan kita nanti di akhirat kemudian adalah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Sesungguhnya orang yang paling bahagia nanti di akhirat kemudian adalah orang yang paling bertakwa. Maka sia-sia hidup ini kalau tidak ada takwa. Sia-sia hidup di dunia ini kalau tidak ada iman. Matanre jabatangnge, mappangka'na, tapi narekko de'gaga teppe, sia-sia nanti di akhirat kemudian. Maega waramparang nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Banyaknya harta nakasikan ke Allah. Tapi de'gaga teppe, maka sia-sia nanti di akhirat kemudian. Magaretta tappae, macantik wajahnya. Apalagi narekko pakeni bedda pipa nomoro 7. Nomoro 7. Ketika keimanannya tidak ada, sia-sia nanti di akhirat kemudian. Maka jangan jadikan itu menjadi tujuan. Jangan jadikan harta itu menjadi tujuan. Jangan jadikan pangkat itu menjadi tujuan. Jangan jadikan kecantikan dan ketampanan itu yang menjadi tujuan. Kalau itu menjadi tujuan, sia-sia kita nanti di akhirat kemudian. Maka apa tujuan kita? Yakni beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amanu wattaqau. Orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanyalah orang-orang yang beriman. Siapa orang yang beriman itu? Yang beriman itu diucapkan dengan lisan, diakui dalam hati, dilakukan dengan perbuatan. Diasengnge tau mateppe, napuada lila. Aga napuada lila? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi, ya Allah, tidak ada Tuhan kecuali Engkau, dan aku bersaksi, ya Allah, bahwa Muhammad adalah utusan Allah. Semua tujuan kita hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh jadikan harta itu untuk menggapai kembali tujuan kepada Allah. Boleh kita mendapatkan jabatan itu untuk menggapai rahmat dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh kita lawan kecantikan itu untuk menggapai rahmat dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba riakkattae ri lebo'na ye lino, barakka'na jama-jamangnge. Betul? Maega waramparang, cedde waramparang, relatif. Sama ji. Matanre jabatan, de'gaga jabatan, relatif. Itu berubah-ubah. Tapi apa yang kita inginkan? Barakka'na jama-jamangnge. Aga diaseng mabbarakka? Diasengnge mabbarakka melahirkan ketenangan. Belum ada jaminan maega otona, masennang pappeneddinna. Belum ada jaminan maega motoro'na, masennang pappeneddinna. Belum ada jaminan matanre jabatanna, na masennang pappeneddinna. Karena kenapa? Kesenangan itu bukan dilihat daripada banyaknya materi. Kesenangan itu bukan dilihat daripada tubuh dan cantiknya, tapi kesenangan yang hakiki adalah bagaimana hati ini senantiasa berhubungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namo cedde waramparang, tapi masennang atie, maraja sukkuruki, sabbarakki ri paccobana, insya Allah, iyanatu yaseng tau masennang. Namo taniaki matanre jabatangnge, masyarakat biasa makki, tapi masennang atie, maraja sukkuru, suju mangolo ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau riasengnge tau masennang. Tau masennang maega waramparang, tau masennang tania makkeda matanre pa jabatangnge, masennangnge iyatu, iyanaritu senantiasaki bertujuan hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maega waramparang, cedde waramparang cappu to. Matanre jabatang, de'gaga jabatang, engka masa pensiunna. Persoalan jabatan hanya persoalan 5 tahun. Upe nakko oppoi. Betul tidak? Jadi ketika Allah kasih semua itu biasa saja, santai saja. Biasa engka tau nappai sogi-sogi cedde, bu, matojoni lonna. Apalagi nakko pakeni ulaheng, bu, namo de namapella makkapi to'o. Ha. Umpama, umpama, umpama. Maka biasa. Mari kita luruskan niat. Kita datang bertakziah malam ini, tidak ada harapan dan kegiatan kita ingin menggapai rahmat dan ridho Allah. Kata Nabi, barang siapa dia melangkahkan kakinya untuk mendengarkan ceramah takziah malam ini, kata Rasulullah, semua materi yang dia lewati, apakah dedaunan, apakah bebatuan, apakah kerikil, semua materi yang dia lewati akan menjadi saksi nanti di akhirat kemudian. Alhamdulillah. Gana ropa dilewati denre. Raung-raung. Bu, engka maneng raung-raungnge. Raung kaliki, raung pao, raung aga di? Karseng. Ah, jaji sabbi maturu. Bu, engka to batu dulu po batu ini. Aro. Mancaji sabbi ro. Oh. Bajutta mancaji sabbi, kudutta mancaji sabbi. Semua yang kita lakukan materi, apakah batu-batu, apakah itu kerikil-kerikil, akan menjadi saksi nanti di akhirat kemudian. Makanya tu, narekko bosiki, tala maragai pergi. Kenapa? Kata Nabi, apabila pakaiannya basah dengan hujan, tapi dia tetap menuju ke rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hakikat hujan itu, hakikat bosi itu, hakikat air-air itu adalah tidak kering. Namo pakkita marakko, tapi pakkita mata ati, hakikatnya itu tidak akan pernah basah, dan itulah air akan melindungi kita nanti dari api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti dalam kubur. Na'udzubillah, alhamdulillah. Jamaah hebat. Yang kedua, kata Rasulullah, barang siapa dia duduk, nigi-nigi tau tudang marengkalinga ceramah, Sampai selesai ceramah itu, maka duduk-duduknya, kata Rasulullah, lebih mulia daripada salat sunat 100 rakaat. Subhanallah. Engkana pura massempajang sunna langsung 100 rakaat. Nappanna poso. Betul? Arua lagi rakana biasa mammoro-moro. Apalagi narekko malampe bacana imangnge. Oh, biasa to engka imang de'na mangerti. Massempajang mangaribi surah Yasin nabagi dua. Sekalina mabbere selleng, bu, lennye makmungnge di munri. Umpama, umpama, umpama. Nah, makanya kita jadi imam harus tahu lihat kondisi di belakang. Narekko senging anak muda mua, senging ustaz-ustaz mua, senging pakkapalamu di munritta, tidak apa-apa dikasih panjang-panjang. Boleh. Tapi nakko senging tomatoa lobe, bu, de mau jarina mabbau minyak gosok. De mau posina mabbau minyak tanah. Te bale. Onro kombo nai. Maka biasakan diri, insya Allah. Balik supaya kita tahu situasi dan kondisinya. Amin. Satu kali pergi mendengarkan ceramah takziah, pahalanya lebih mulia daripada sholat sunat 100 rakaat. Subhanallah, banyaknya pahala yang kita dapat. Makanya kalau ada takziah, datang, diundang, tidak diundang, datang, karena barakahnya banyak. Paling tidak kita dapat pahala, paling tidak makessingi totongetta, paling tidak banyak keberkahan kita dapat, paling tidak manreki beppa cinampu. Ya kongkamu. Alhamdulillah. Pasti ada, tidak ada, masa tidak ada? Betul? Apalagi nakko didokokang lisu ustaz e. Ustaz pembungkus. Alhamdulillah. Coba kita bersalawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Coba ibu-ibu diam, bapak-bapak dulu. Ya, aro, iya, ya, aro biasa ini termasuk ya. Coba, iya, ro tettonge de napake kadera atau gora toki. Ya, coba, coba semuanya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Masya Allah. Mudah-mudahan mabbacai salawat malampe umuruna. Masagena dalle'na. Maloppo dalle'na. Motoni ta manganga. Yang penting engkana daripada disiseng. Engka metto tau monro mi boro. Itu yang penting pesan, yang penting menamo manganga-nganga. Alhamdulillah. Baik. Hadirin wal hadirat sidang jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Jadi hidup di dunia ini ringan. Hidup di dunia ini gampang. Hidup di dunia ini tidak susah. Magana masusah, magana maega masalah, magana maega masalata, karena kita yang buat masalah itu. Kenapa banyak masalah? Nasaba namo tania urusatta, elo tokki urusu. Malippunono tu. Anu engka masalah di bolanu, tapi nurusi masalahna bali bolata, mancajini tu dua masalata. Apa engka metto tu tau, Pak, gila urusan, GU. Elo maneng naurusu tauwe, anu, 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 anu. Idi melli kipas angin, alena tapputara. Idi melli motoro, alena merrung. Maksudku saya to, jangan maki urusi kalau bukan urusanta. Aja nakitteki narekko tania etteta. Betul? Apa yang namanya manusia pasti engka maneng kekuranganna tauwe. Betul tidak? Idi lagi, saya lagi, pret. Liwa egana. Banyak kekuranganku. Lebih baik kita mengaku banyak kekurangan daripada kita selalu mau dianggap dia pi yang paling cantik, dia pi yang paling kaya, dia pi yang paling tinggi jabatannya, padahal pui gayana ji. Betul tidak? Ada pepatah mengatakan, segemuk-gemuknya ikan hiu pasti ada tulangnya, dan sekurus-kurusnya ikan teri pasti ada dagingnya. Seburuk-buruknya manusia pasti ada baiknya, dan sebaik-baik manusia pasti ada buruknya. Maka lihat buruknya dalam dirimu, lihat kebaikannya kalau ada orang yang tidak baik. Uish, salamakku, Bos. Ewa ko malla. Alhamdulillah. Jangan. Koreksi dirita, ya Allah. Saya banyak khilaf, ya Allah. Saya banyak kekurangan, ya Allah. Saya banyak yang tidak baik, ya Allah. Sadarimi dirita. Berubah-berubah ni tahun 2022 ni, di. Tidak lama lagi tahun 2023. Iya mutoro sipatta 2021, nutihisi 2022. Depa na berubah 22, lossoki tihi di 2023. Bu, dende, kapan mau berubah? Na diasengnge amatengeng, pasti. Tidak ada yang pasti di dunia ini. Satu yang pasti, yaitu pasti mateki. Tau matanre jabatanna, mate. De'gaga jabatanna, mate. Tau sugi, mate. Tau kasiasi, mate. Horoane, mate. Makkunrai, mate to. Lo la tega de'na mate. Ustaz e. Dimunri biro. Iga la maccarama. Tapi pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Semua telah diatur oleh Allah. Tiba masanya, فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Jikalau ajal tiba seseorang, maka tidak bisa diundur dan tidak bisa dimajukan. Mau atau tidak mau, siap atau tidak siap, banyak apa maupun sedikit amal, tiba masanya ajal, kita akan menghadap nanti di hadapan Allah. Apa yang akan kita bawa? Kata Nabi, ketika kita diantar ke kuburan, tiga yang akan mengantar kita. Pertama, keluarga. Yang kedua, waramparang. Yang ketiga, amala. Lisui dua, monro seddi. Pulang dua, tinggal satu. Apa yang pulang? Pulang keluarga, pulang harta. Waramparatta disalai, bolata ditinggalkan, otota ditinggalkan. Satu yang tinggal, أيكم أحسن عملا. Ada pepatah mengatakan, segemuk-gemuknya ikan hiu pasti ada tulangnya. Dan sekurus-kurusnya ikan teri pasti ada dagingnya. Seburuk-buruknya manusia pasti ada baiknya. Dan sebaik-baik manusia pasti ada buruknya. Awal bulan Zulhijjah, pahala dilipat gandakan. Pahala berpuasa, dianjurkan untuk berpuasa. Yang kedua, dianjurkan banyak-banyak bersedekah. Sedekah ko, sekke. Anjurkan sedekah. Pertama, duitta di masiji e. Iya. Ustaz, cedde, pesanni cedde. Ustaz, 2000, pesanni, yang penting massidekkaki. Betul tidak? Kayak itu sedekah bukan banyaknya, bukan sedikitnya, tapi keikhlasan ta untuk memberi. Narekko memang 2000, pesanni 2000, yang penting ikhlas si. Tapi dari awal 2000, 2000, 2000, 2000, de' namaitta mancaji itu 5000. 5000, 5000, 5000, de' namaitta mancaji 10.000. 10.000, 10.000, de' namaitta mancaji 20. 20 mancaji 50, 50 mancaji 100, 100 mancaji 1 juta. Kenapa? Sedekah itu bukan banyaknya, tapi kebiasaan. Kebiasaan. Tapi engka metto tau namo 2000 rupiah, bu, kikkir gellang pagojang batang. De' siseng nelo cippe. Betul tidak? Baru mengaku nih. Maka saatnya bulan Zulhijjah kita dianjurkan kita. Keluarga kita di sana, insya Allah kita doakan yang naik haji. Alhamdulillah, ada juga yang belum berangkat, padahal purani makkamaja. Ya, didoakan karena bukan pi panggilan. Betapa bahagianya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lah. Seakan-akan kita melihat Ka'bah, menemui dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melihat Ka'bah yang sangat kebahagiaan yang sangat luar biasa, yang dahulunya hanya lihat melalui dengan televisi, dahulunya hanya dilihat biasanya ditempel-tempel di dinding. Tapi melihat Ka'bah kebahagiaan yang sangat luar biasa, meneteskan air mata, menjawab panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lah. Bahagia tidak terasa melihat kuburannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad dijamin surga. Nabi Muhammad kekasihnya Allah. Nabi Muhammad yang akan memberikan syafaat. Kita rindu kepada Nabi. Melihat kuburannya meneteskan air mata. Melihat kuburannya menjawab sabdanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang tidak sedih menjawab panggilan Nabi? Baru meneteskan air mata, "Oh Puang, egana dosa yang pernah kulakukan, ya Allah. Banyaknya tassalang yang pernah kulakukan, ya Allah. Ampunkan." Nappani dibali sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah. Masya Allah. Jawab panggilannya Rasulullah. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaatnya nanti di akhirat kemudian. Makanya berdoa, aja lalo ki mate sebelum dilihat tempatta Mekah dan Madinah. Bacani doanya, "Allahummarzuqni biziyaratal haramain." Ya Allah, passempuang kasi dallekku. Mudah-mudahan bisa saya lihat tempat yang engka dua muliakan, dua tempat yang kau muliakan, Mekah dan Madinah. Makanya pelihara itu, bacakan itu, pelihara supaya namudahkan ki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala naik haji atau naik umroh, pelihara ini dua surah. Pertama, surah Yasin diamalkan itu. Setiap malam Jumat, surah Yasin, surah Yasin, surah Yasin. Berapa lama, Ustaz? 6 bulan. Sudah 6 bulan, Ustaz, belum berangkat, pagenna sitaung. Yasin setiap malam Jumat. Genna sitaung na depa berangkat, pagenna 2 taung. Pesanni. Genna 2 taung depa na berangkat, pagenna 3 taung. Ini marigaga. Genna 3 taung depa na berangkat, berangkat surah yang kedua. Aga itu? Surat tanah balu. Langsung berangkat. Langsung sekolah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Insyaallah. Hadirin wal hadirat sidang jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Ternyata yang akan menemani kita nanti adalah amalta. Matu di laleng kuburu ni calaleta natu sendiri. Kalau di dunia masih ada temanta. Narekko di linoe engka mopa ki bali bolata. Narekko di linoe engka mopa sajitta, engka mopi daeng, engka mopi anri, engka mopi emma, engka mopi amure. Tapi matu di laleng kuburu, degaga. Suami istri berjanji sehidup semati, tidak bakalan natemani bermalam nanti di dalam kuburnya. Pasti lisu di bolana. Betul? Anak cinta kepada kedua orang tuanya, meninggal bapaknya, tidak akan pernah bakalan menemani tidur dalam kubur. Pasti lisu di bolana. Maka apa yang akan temani? Amala. Pappedecetta di padatta rupa tau, pappedecetta di padatta umma selleng, pappedecetta di bale bolata. Makanya Al-Quran katakan, "Khairun nas yanfa'u linnas." Sebaik-baik manusia adalah bermanfaat untuk orang lain. Sikessi-kessina rupa tau bermanfaat untuk orang lain. Subhanallah. Jadi akkegunaki di padatta rupa tau. Akkegunaki di padatta umma selleng. Na diala sipa'na uttie. Magi ro uttie, iyaro uttie bermanfaat. Akarnya bermanfaat, batangnya bermanfaat, daunnya engka kegunanna, buana lebbi-lebbi. Iyaro akarnya uttie pabbura. Ure'na uttie, batangnya uttie, bu, messo capie gara-gara bura utti. Betul? Daunnya uttie makkeguna, eloki manre doko-doko, raung utti pa, tidak mungkin raung jati didokokangi. Betul? Buana lebbi-lebbi, eloki manre pisang ijo, utti pa, eloki manre doko-doko, utti pa, eloki manre barongko, utti pa, eloki manre jalangkote, de'i. Semua bermanfaat. Makanya narekko massalamakki diala uttie, magai sipa-sipa'na uttie, semua bermanfaat. Kau jadi tetangga, tetangga bermanfaat. Kau jadi orang lain, orang bermanfaat. Kau jadi pemerintah, pemerintah bermanfaat. Kau jadi camat, camat bermanfaat. Kau jadi bupati, bupati bermanfaat. Kau jadi gubernur, gubernur bermanfaat. Insya Allah, narekko semua bermanfaat, makessini kampongnge, mabbarakkani jama-jamangnge, masennangngi atongenna parentae, insya Allah salama'ni tu lino lettu di akhirat. Nasaba riakkattai ri lebo'na lino, barakka'na jama-jamangnge. Na makkedani Puang Allah Ta'ala, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakati minas samai wal ard." Seandainya sedde kampong, sedde negara, sedde lurah, sedde kecamatan beriman dan bertakwa kepada Allah, lafatahna alaihim barakati minas samai wal ard, maka aku bukakan pintu rahmat dari tanah dan aku bukakan pintu rahmat dari tanah, dari langit. Kenapa? Konsepnya beriman dan bertakwa. Alhamdulillah. Anak-anakta dipagguru mangaji, dipagguruni massempajang, dipagguruni mabbere jama. Subhanallah. Insya Allah, makessing atuo-tuongengnge. Hadirin wal hadirat, jamaah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Maka awal 10 Zulhijjah ini dianjurkan kita banyak-banyak bertakbir, bertasbih, kemudian banyak-banyak bersalawat. Kemudian yang ketiga, kita dianjurkan untuk berpuasa. Berpuasa pada 9 Zulhijjah atau namanya puasa Arafah. Ketika orang berkumpul, maka di sini kita untuk berpuasa, untuk sama-sama beribadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Sebagai kesimpulan, pertama, kita hidup ki di dunia ini sebentar saja. Cinampe miki, de'gaga melo tuo batu ri lebo'na iye lino. Sogi kasiasi, pemerintah, rakyat biasa, tidak ada perbedaan di hadapan Allah. Apa yang akan membedakan? Iyanaritu teppetta lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka perluki hati-hati, wanti-wantiki, sarekkuammeng insya Allah kita mendapatkan keselamatan di dunia dan akhirat. Apa yang akan menemani kita? Iyanaritu amala pappedecetta di padatta rupa tau, amala pappedecetta lao ri Puang Allah Ta'ala. Narekko makessinni ro hubungan kepada Allah baik, hubungan kepada manusia baik, insya Allah mudah-mudahan kita mendapatkan keselamatan fid dunya wal akhirah. Amin, amin ya rabbal alamin.